Puila sana muchung ang nono, ang bai norok kwrwngwi tongna hwnkha, connect khe tongna hwnkha, norok ano thangwi Instagram, Facebook follow khai mano, ani channel ni about o thangwi norok yang nugwi tongna, ani channel ni about o bebak tongo, ani social media handle link bebak tongo, norok aro thangwi ano follow khai mano, amo hai khe tini jotono lamsogo haino haino kwtal video o, hwnkhe friends rok, ang no video chengna swkang sana muchung, norok ano je kunu question swngna muchung khe swngwi mano video o, tabuk swngdi ang next video o answer rinai. Norok question swngna muchungma ano video o swngwi rwdi, ang no next video o answer rinai, hwnkhe phadi tini video no chenglaino. Hwnkhe friends rok, norok nugwi tongna, kwbangma YouTuber rokno arrest wngbaikha, haiya da? Chini dophani wngya phano buini dophani kwbangma YouTuber rokno arrest wngbaikha, haiya da? Hwnkhe chwngno social media hinwi kaisa rwmani, kaham bo wngwi mano social media tei hamya bo wngwi mano, tei kaham bo wngo, kaham hwnkhe tamo news jesphano khwnadi kaham. Tini omo hai jaga jesphano borok accident wngkha, jesphano wnglaikha, je bebak news khwnao, haiya da? Hwnkhe abono nok nang, norok title bo nukkhna video, alert wngdi. Alert wng se norok mane sisidi, social media rogo langkano kok ta sasidi, mane kok yano kok hwnwi ta sadi, mane fake kok ta sadi, langkano ta sadi, hwnkhe bejal wngnai tabuk. Am hai wng thangkha. Hwnkhe abono norok YouTube da khai tong na, Facebook o da video rwi tong, jesa jaga phano post da khai tong, tobo soi soi news post khaidi. Amo hai wng thangkha, nokno ang sao. Nokno ang sao abono, ang no sabdan khe tongna muchungo, norok alert wng sidi, sabdan wng sidi norok. Abono friends, norok sana muchungo YouTube thwng je jaga phano norok fake news ta rwdi, kuno hamya kebno ta sadi, sana hwnkhe sadi direct suja kok sadi. Amo hai, mane kebno kebno hamya ta sadi, ta kok example ang sao norok phano wngkha, ei omo hai, Sanjoy Tiprasa le bini video le naithokya, hairok bo gunda si, borok faltu omo hairok mane kebno ta sadi, ang just example sama se, abo hai te ang kebno bumung kaina thangya, amo hai te abono norok rwng sidi, si sidi, mane WhatsApp wngthung, Facebook wngthung, Instagram wngthung, Twitter wngthung, YouTube wngthung, kun jaga norok news ta rwsidi, mane fake news haino ta sadi sana muchungwi, mane je soi wngma tangno soi sai mano kunu wngya, je suja bai, hwnkhe kuno fake news haino langkano ta rwsidi, amo hai te ang nono sana muchung tini video jibon sa je bisi logi video, tamni hwnkhe ang nokno sabdan khaina bagwi, alert khaina bagwi se o video swnamjago. Ha, norok bujidi, ta YouTube phano nwng nini YouTube channel phano nwng tongo, video khai tongo, hwnkhe nwng langkano ta sasidi, kuno nwng kebno hamya, omo hai borok hamya kaham hinwi kuno ta sadi, mane je news nwng sana hwnkha kaham no sai thani, kaham khobor no sadi, kaham kok no sadi, haino news omo hai khe agini hai ta sasidi, mane tabuk risk wngwi thangkha, amo hai khe risk wngwi thangkha, search khainai, naituknai, tikhlainai, yokya tabuk dino, abono kaham kok sadi, kaham video khaidi, je soi video no soi sadi, je video sama tang, je khwnamani tang abono sadi, kuno kok alka hamya khobwi sana nangya, soi no soi no sadi, hinkhe soi ya hinkhe ta sadi, amo hai khe. Hinkhe aswk tini bai video norok tam swngna mankha, sadi ano comment khainai, norok ang norokno sajak ani YouTube o, omo hai video bai vlog video simi nuknai hinwi sai rwkha. Jemon ang ta kok sai tongma hai ta, tei video rok, hwnkhe tai vlog video nuknai aswk no, hwnkhe tini bai aswk no langkha news ta khaisidi, kaham no sadi je sana tang kaham khaidi, hamya ta khaidi, buji khna, bar bar tai sana nangya. Tini bai aswk malai next video o, video chajak kha khe like khaidi, share khaidi, comment khaidi, channel kwtal khe subscribe khaidi, ang bai connect tongna bagwi, hwnkhe norok ang bai puila sana muchung ang nono, ang bai norok kwrwngwi tongna hwnkha, connect khe tongna hwnkha, norok ano thangwi Instagram, Facebook follow khai mano, ani channel ni about o thangwi norok yang nugwi tongna. Ani channel ni about o bebak tongo, ani social media handle link bebak tongo, norok aro thangwi ano follow khai mano. Amo hai khe tini bai video no malai next video o. Till then.